Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah atas limpahan nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur kepada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu kita ini, yang kita selalu berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Asy-Syaraful Bahi kita, pertemuan terakhir masih seputar ucapan daripada Sayyidina Imam Ja'far As-Shadiq, ya bunayya kun bil ma'rufi amiran wa 'anil munkari nahiyan wa liman qata'aka wasilan waliman sakata anka mubtadi'an waliman sa'alaka mu'tiyan. Ya bunayya, jar Sidin. Sidin berucap pada anak Sidin Musa Al-Kadhim, kun bil ma'ruf amiran, jadilah pian orang yang membawai pada kebaikan. Jadilah pian orang yang membawai, mengajak kepada kebaikan. Wa 'anil munkari nahiyan, dan jadilah pian juga orang yang melarang perbuatan mungkar. Jadilah pian orang yang melarang perbuatan mungkar. Waliman qata'aka wasilan, jadilah pian penyambung hubungan kepada yang memutus hubungan. Jadilah pian penyambung hubungan kepada yang memutus akan hubungan. Waliman sakata anka mubtadi'an, dan jadilah pian orang yang memulai mengajak bicara. Jadilah pian orang yang memulai mengajak bicara kepada yang mendiamkan pian, kepada yang mendiamkan pian.
Waliman sa'alaka mu'tiyan, jadilah pian orang yang memberi kepada yang meminta, dan jadilah pian orang yang memberi kepada yang meminta. Sederhana terdengar nasihat Sidin ini sederhana. Artinya nasihat yang mungkin remeh terdengar. Tapi padahal di balik nasihat ini dahsyat pengaruhnya untuk urusan catatan amal kebaikan. Ujar Sidin, jadilah engkau orang yang membawai pada kebaikan. Pian ulun dituntut disuruhakan jadi orang yang membawai orang lain pada kebaikan. Artinya pian jangan jadi orang yang egois dalam kebaikan. Jangan hendak baik saurangan, tapi bagi-bagi kebaikan itu. Yang paling sederhana kadusa di luar rumah dulu, di dalam rumah kita, dalam anggota rumah kita, keluarga kita, jadilah pian di antara keluarga pian orang yang membawai pada kebaikan. Ding sanak bagaimana dibawai kepada kebaikan. Ading dibawai bagaimana untuk jadi baik. Istri dibawai untuk berbuat baik. Paman dibawai untuk berbuat baik. Orang-orang yang dekat kita dulu fokus. Jangan hendak saurangan aja jadi baik, tenang. Tapi kebaikan tuh bagi-bagi, bawai nang lain. Contoh sederhana dalam rumah tangga, ketika pian bangun subuh, azan subuh, fardu wajib bagi pian sholat subuh 2 rakaat. Ketika pian bangun andak sembahyang, bini masih guring. Ini sederhana nih, membawai kebaikan yang sederhana. Bini guring. Posisi pian saat itu banguni inya suruh sembahyang juga. Sederhana itu. Jangan dipusuti, kasihannya uyu, biarnya guring. Nah, ini salah ada nih. Itu bukan sayang itu. Itu bukan kasih sayang. Nang laki simpun baudu betapi bakupiah siap salat subuh. Bini masih guring, kasihannya. Uyuh bemasak, uyuh betetapas, aja guring jaikam. Ini suami kada pintar. Ini lain bentuk kasih sayang. Itu sama hanya pian seakan membiarkan inya menjajak bara api nang panas. Jajak ja kada apa-apa. Kasihan ikam jajak ja. Kurang lebih kayak itu konsepnya. Melihatakan inya meninggalkan sholat
subuh. Apalagi kalau menguyak ilmu fikih. Kita bicara ilmu fikih lah. Ketika pian bangun subuh, adzan, belum keluar waktu subuh, bangun pian. Ada orang sekitar pian ini sudah balik dan inya wajib sholat, pian lihatakan inya guring. Kada pian banguni subuh, oi basubuh. Kada ada ikhtiar membanguni inya sampai sadar. Pian nang sembahyang subuh sorangan. Oke, pian menggugurkan kewajiban, tapi pian pun dosa di situ. Ada kewajiban pian membanguni orang ini karena pian terbangun di waktu yang wajib untuk apalagi orang yang dekat lawan kita, rumah tangga, laki bini. Sama kayak itu juga bebiniannya. Nang istri bangun subuh, suami guring, kasihannya lakiku datang kalanis, begawi jauh kan. Kasihannya lakiku habis manurih seharian. Kasihannya lakiku mau junwara. Itulah. Sorangan dan istri sholat subuh, dibiarkan laki ini sampai jam 9 hanya maka bangun. Ini salah juga. Kasih sayang pian terhadap pasangan bukan kayak itu, melihatakan inya guring. Bangun nih. Sauyuh-uyuhnya inya banguni satu mat barang baudu sholat 2 rakaat. Kalau kada kuat guring basah, tapi gawinang fardu dulu itu barang. Makanya Pak Oduan jangan jauh-jauh pada kamar. Ya kalaupun di belakang WC jangan terlalu kadap benar juga. Kadang ada was-was setan, hantu biasa. Ayo, kada jadiin ya. Nyaraki. Kita nyaman, wah inilah. Kita nih modern nyaman, masing-masing basic WC. Bayangkan orang bahari nang WC-nya di sungai. Nang rumah-rumah bahari. Kita kada menemui, Bang. Mungkin di dusun-dusun masih ada. WC-nya di mana? Sungai. 100 meter mulai rumah jarak. Mana subuh kada, balistrik kada. Kayak apa sembahyang subuh? Ka sungai bahari baudu. Belum lagi mohon maaf nang suami istri malam mandi wajib subuh-subuh ke sungai. Tapi tegawi mereka orang bahari sembahyang subuh rajin, sehat-sehat. Kita WC sudah di rumah, lampu sing tarangan, pina ngantuk, olah kopi lu setumat, kawa aja setumat. Kada uyuh lagi menjarang banyu, ada aja alatnya, tinggal seduh kopi, nyarak mata, sembahyang nyaman. Iya ngalih benar sembahyang subuh kita masih. Baca ramin bang, lawan nang bahari-bahari nang bau duka sungai do ya Pak. Dusun-dusun dan ulun pribadi masuk dusun nang kayak itu. Ada beberapa agenda dakwah masuk dusun-dusun, mana mui nang bau duka sungai. Hati-hati bib, ada buaya aja pulang. Jangan usah disambat. Mana mui kita kayak itu. Pian di kota nyaman tuh nah. Iya koler juga. Kun bil ma'rufi amiran. Kita kerucutkan nang ruang lingkup halus kita aja nih di rumah, laki bini. Kalau usah membicarakan anak dulu, laki bini. Fokus pada ibadah sholat subuh tuh nah. Nang bini bangun berdahulu azan subuh, laki goreng dilihatakan. Sedangkan kita dituntut untuk mengajak pada kebaikan. Dan secara kacamata fikih wajib kita membangun ini.
Kadang membangun nih kita kena dosanya. Kenapa? Melihatkan orang meninggalkan yang fardu. Jadi jangan ada alasan kasihan inya. Biar aja inya uyuh betetapas. Mama sakakan iwak tadi kasihan. Goreng aja jam 10 bangun. Tak lalu binian bangun jam 10. Paham kira-kira lah. Kun bil ma'rufi amiran wa anil munkari nahian. Lalu jarsidin jadilah jua pian orang nang melarang mencegah pada kamungkaran, mencegah pada perbuatan yang kada baik. Artinya ketika di mata pian langsung melihat ada perbuatan yang menyalahi aturan syariat Islam, upayakan perbaiki keadaan itu. Kita dituntut untuk mencegah kemungkaran, melarang orang berbuat mungkar. Termasuk tadi mencegah perbuatan mungkar, mencegah orang melalaikan sholat. Sama. Kita kerucutkan juga dalam ruang lingkup rumah tangga, rumah kita nih, tempat kita tinggal, dingsanak sarumah dan yang lain. Kalau kelihatan langsung inya berbuat maksiat, tagur, tapi dengan teguran yang kira-kira efektif kayak apa, nang kawa diterima dan diasiknya. Catatannya pian menyaksikan dan tahu pasti yakin itu perbuatan mungkar. Pahamlah pian? Mencegah kemungkaran itu manakala kemungkarannya pasti yakin pian melihat, tahu persis ada kemungkaran itu, ada bukti nyata real, bukan asas duga-dugaan. Kenapa jadi ulun menyampaikan itu? Di dalam kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah, ini bahan renungan, dikisahkan hukiya anna Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu kana ya'usu bil madinati bil lail yahrusun nas wa yakshifu ahlar ribati. Dikisahkan riwayat Sayyidina Umar Amirul Mukminin Umar bin Khattab, sahabat Nabi yang tegas, disiplin. Saat Sayyidina Umar menjabat sebagai khalifah, artinya Rasulullah wafat, Sayyidina Abu Bakar wafat, zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Suatu malam Sayyidina Umar berkeliling mengelilingi Madinah. Ini ibarat posisi Sidin itu presiden, tapi Sidin langsung monitoring, terjun ke lapangan melihati keadaan umat malam-malam. Wa yakshif ahlar riba, tujuan Sidin menjaga orang, yahrusun nas, dan melihat-lihat kalau pina di Madinah ada yang berbuat mungkar, maksiat. Karena Sidin takutan ditakuni hari kiamat. Kenapa dilihatkan sedangkan Sidin pemimpin? Fasami'a sauta rajulin fi baitin yataqayya'u. Ketika Sayyidina Umar berjalan melewati rumah-rumah, tiba-tiba terdengar ada suara lalakian muntah. Kedengaran suara. Sayyidina Umar mendengar ada suara lakian itu dalam rumah. Sayyidina Umar di jalanan mendengar suara lakian muntah. Gitu. Jelas saja suara orang muntah kan? Kemudian fatasawwara alaihi fawajadahu wa indahu imra'atun wa khamrun. Sayyidina Umar mendengar ada lakian muntah. Fatasawwar alaihi, pagar rumah
sumber suara muntah dinaiki Sayyidina Umar. Suara lakian muntah. Sayyidina Umar curiga, nih pasti muntah gara-gara mabuk. Karena bahari ciri-ciri orang mabuk itu muntah. Beda bang khamar bahari lawan wah ini. Sama memabukkan haram, tapi beda. Terkadang mabuk-mabuknya orang Arab tuh sampai muntah tuh nah. Mendengar suara muntah, langsung Sayyidina Umar meloncati pagar rumah tadi, dan ternyata memang orang yang lagi muntah tadi dikawani seikung bebinian dan ada sebotol khamar, minuman keras. Biniannya sewaan. Artinya lain istrinya, lain sewaan. Lalu Sayyidina Umar melihat. Ujar Sayyidina Umar, "Ya adu Allah, adhananta anna Allah yasturuka wa anta ala ma'siyatih." Hei musuh Allah, ujar Sayyidina Umar. Lawan orang mabuk tadi yang dikawani binian. Hei musuh Allah, ujar Sayyidina Umar. Apakah engkau mengira engkau akan ditutupi oleh Allah sedangkan engkau berbuat maksiat? Pasti terbongkar maksiat ikam, ujar Sayyidina Umar. Lalu berkata orang nang mabuk setengah siuman ninya, "Ya Amirul Mukminin, la ta'jal." Wahai pimpinan orang beriman, khalifah kami, la ta'jal, hadang dahulu, ujarnya. Yang mabuk nih babandar, tunggu dulu hadang. Fa in kuntu asaitullaha fi wahidatin faqad asaitahu anta ala thalath. Bujurai ulun bermaksiat kepada Allah, mabuk lawan main binian nih. Ulun ni maksiat sebuting ini, tapi pian ini saat ini menggawi 3 maksiat banyak pada ulun. Wah, orang mabuk harap menjawab. Ayo. Bujurai ulun maksiat mabuk ulun nah main binian. Sebuting ini maksiat ulun. Pian 3 banyak pada ulun jorong mabuk. Mendengar Sayyidina Umar. Wa ma hunna? Apa 3 dosaku, jar Sayyidina Umar. Jar orang mabuk. Ini pintar rupanya si mabuk nilai. Ujar orang mabuk. Pertama, tajassasta wa qad qala Allah Ta'ala wa la tajassasu. Dosa pian yang pertama, wahai Sayyidina Umar, pian memata-matai ulun. Sedangkan Allah dalam Al-Quran berfirman, wala tajassasu, jangan kalian memata-matai orang lain. Artinya pian itu memata-matai ulun. Melihat langsung ulun mabuk kada, melihat langsung ulun main binian kada, sekadar curiga wara karena mendengar ulun lagi muntah. Dan suara muntah itu kemungkinannya banyak. Mungkin muntah makan durian kebanyakan, atau muntah gara-gara banyak minum teh, atau muntah karena inya datang perjalanan lalu mabuk. Pian nang memata-matai ulun atas dasar mendengar suara ulun muntah aja, langsung memata-matai dan langsung masuk rumah ulun. Itu dosa pertama pian. Pian memata-matai ulun. Yang kedua, ujar orang mabuk, wa ataital buyuta min dhuhuriha. Pian datang ke rumah ulun, privasi tempat tinggal ulun, kada melalui lawang, meluncat. Sedangkan Allah memerintahkan kita mendatangi rumah itu min abwabiha, fa'tul buyuta min abwabiha, dari pintunya katuk dahulu. Kada boleh sing loncat ke rumah orang. Itu dosa pian yang kedua. Masuk ke rumah privasi ulun kada melalui lawangnya, paluncati pagar. Itu yang kedua dosa pian jadinya. Yang ketiga, wa dakhalta ghaira baitika min ghairi an tasta'dina wa tusallim wa qad amarana Allah bidzalik. Yang ketiga dosa pian, pian masuk ke dalam rumah yang mana itu lain rumah pian tanpa izin
dan kada mengucap salam terlebih dahulu. 3 dosa pian. Ulun sebuting mabuk pamain binian. Pian 3 jerang mabuk. Kira-kira amun pian jadi Sayyidina Umar mendengar jawaban gitu apa nang pian gawe? Banyak pander nih, tampar nih. Itu kita. Ya nggak ada? Sudah salah macam-macam bapander. Nyata-nyata ikam nang mabuk, ikam nang mang binian, dipadakan aku banyak lagi dosa tampar nih. Kita. Ya nggak ada? Sayyidina Umar nggak ada. Mendengar penjelasan yang memang benar adanya, apa jar Sayyidina Umar? Jar Sayyidina Umar, sodakta. Bujur nang ikam sampaikan, aku salah. Wastaghfir lana, tolong mintakan ampun pada Allah gasan pian dan gasan ulun. Mari kita sama-sama istighfar jar Sayyidina Umar. Ayo. Sidini presiden nih, khalifah, dan nang nyata jelas salah dulu nang mabuk main binian pulang. Tapi sidin insaf. Arti insaf ini sadar diri. Rahimallahu imra'an arafa qadra nafsihi. Allah tuh sayang kepada seorang hamba yang inya sadar diri akan kedudukannya. Sadar Sayyidina Umar, salah memang. 3 hal itu akurat, salah berataan. Sayyidina Umar atas dasar curiga wara, memang bujur bang kecurigaannya, tapi atas dasar curiga kada boleh memata-matai. Belum ada bukti nang pas, kuat. Yang kedua, kada lewat lawang masuk rumah orang. Yang ketiga, kada mengucap salam, kada minta izin masuk privasi orang. Sodak tak bujur rikam di Sayyidina Umar. Istaghfir lana. Sudah berucap ke itu, merendah pulang Sayyidina Umar. Tolong mintakan ampun pada Allah. Artinya maafkan aku salah masuk rumah ini. Faqala, orang mabuk pun menjawab lagi, ghafarallahu lana walaka ya amirul mu'minin. Mudahan Allah mengampuni pian dan ulun wahai khalifah. Wah, harap orang mabuk. Lalu Sayyidina Umar berucap, hal indaka min khairin in afautu anka? Ujar Sayyidina Umar, apakah ikam berjanji akan berbuat baik setelah aku maafkan ikam? Karena ada aturan juga dalam Islam, orang mabuk itu ada aturannya, itu had dalam bahasa Islam. Sekarang ikam berjanji kada berbuat baik jar Sayyidina Umar setelah ini. Seandainya aku maafkan ikam malam ini, artinya kada dieksekusi sesuai aturan. Berjanji kada ikam berbuat baik setelahnya. Apa jar nang mabuk? Naam. Iya wahai Sayyidina Umar, wallahi demi Allah, ya Amirul Mukminin, la in afauta anni la a'ud limithliha abadan. Apabila pian maafkan ulun atas dosa ulun bermaksiat ini, minum khamar dan main binian, ulun demi Allah berjanji selama-lamanya kada akan berbuat ini lagi. Akhirnya dimaafkan oleh Sayyidina Umar. Keluarlah Sayyidina Umar dari rumah tadi dan ditinggal. Apa pelajaran di balik riwayat ini? Yang penting gesan kita, merubah kemungkaran itu bukan atas dasar duga-dugaan. Apalagi kita nih lain aparat, bukan orang-orang yang bekerja sebagai penegak hukum. Artinya pian atas dasar duga-dugaan wara. Aku curiga na rumah nang di ujung tuh dina rami, di situ malam ada nang tetawaan. Hajin tuh tempat untuk berzina. Wah, bahaya, jangan. Kembali kepada yang kita sampaikan sebelum-sebelumnya, taghaful. Jangan mengurusi sesuatu yang belum pasti. Fokus pada ampun kita aja, urusan kita baik kada sudah. Lain kalau nampak, beristilah inya berzina di pelataran rumahnya, berataan melihat. Nah itu kan awal lagi, oh mungkin inya khilaf. Oh ini laporkan. Itu nampak sudah, bukan duga-dugaan lagi. Kelihatan inya berdua.
kayak kambing di muka rumah. Oh nggak ada, ini nang kada kelihatan, nang masih duga-dugaan. Jangan pian kemudian memata-matai. Fudul yang kita bahas semalam, menggaduhi urusan orang. Sayyidina Umar mengakui Sayyidina salah karena sekedar mendengar suara orang muntah. Nah, jadi Sayyidina Hajin mabuk nih, beluncat ke pagar rumah orang. Bujur mabuk, memang salah orang tuh. Sayyidina Umar pun salah dalam posisi itu. Kenapa? Masuk rumah orang kada izin, memata-matai orang, kada mengucap salam, masuk rumah kada lewat lawang pulang. Rumah orang lain rumah seorang. Nah itu gara-gara memata-matai. Kira-kira paham tak lah? Kemungkaran itu selama belum yakin, kada ada bukti validnya, tidak terlihat, maka jangan digaduhi. Apalagi jar ulun pian bukan aparat. Banyak hal-hal yang harus kita pikirkan, masih urusan kita seorang benar. Pian lain detektif, telah. Jangan mahayal jadi detektif lain. Waliman qata'aka wasilan. Nah ini nasihat sederhana, tapi penting. Jadilah pian ujar sidin orang yang menyambung hubungan kepada orang yang memutus hubungan. Kayak apa maksudnya? Pian baisi kerabat sapupu 2 kali kah? Sapupu sekali kah? Tapahual pian lawan kerabat ini. Lalu tapahual si kerabat pian ini kada lagi menagur pian, kada mahawil lagi. Setiap tetamu bepapasan, behini punya masam hamuha ulangan. Kada ada ekspresi nang bahagia ketika bertamu kita. Inya memutus silaturahim lawan kita. Padahal kerabat. Jadilah pian orang nang pertama menyambung. Nang kaya itu jangan pian balas dengan sikap yang sama. Woi kamu kada nagur aku kah? Aku yang kada nagur. Sampai kiamat gitu ah. Wow, sombong bener. Kada mau menagur aku. Kesa kada kenal tetamu di pasar. Praya aku menagurnya lagi ya. Nah amun kayak ini terus putus silaturahim, sedangkan pian kerabat dan orang yang memutus tali rahim mal'un, orang yang dilaknat, naudzubillah min. Orang yang kayak itu karakternya lawan kerabat sendiri, kada bertaguran, putus silaturahim, jangan harap hidupnya berkah. Jangan harap berkah hidupnya. Bahkan perkumpulan yang baik nih, manakala di dalam perkumpulan baik ada 1 atau 2 orang nang inya tuh tali rahimnya putus, kada disambungnya dengan kerabatnya, kada bertaguran lawan kerabatnya seorang, hadir di perkumpulan yang baik, gara-gara seikung tadi rahmat kada jadi turun. Bahayanya orang yang memutus silaturahim. Ingat, silaturahim itu hubungan kekerabatan, paman, acil, sepupuan dan yang lain, yang ada tali rahim lawan pian. Itu penggunaan kata silaturahim dalam agama. Adapun yang hubungan sekedar berkawanan, itu bahasanya bukan silaturahim. Cuman bahasa Indonesia dipakai juga silaturahim, lebih umum. Kalau bahasa agama, silaturahim itu lebih spesifik, terarah kepada hubungan kekerabatan. Pian, tapahuwa lawan marina, kada betaguran, itu memutus silaturahim, mal'un, terlaknat kayak itu. Ketika orang memutus silaturahim lawan pian, sedangkan inya kerabat pian, jadilah pian ujar sidin wasilan, orang nang menyambung. Bakalah setan pasti mahabui pian. Sumpan bapak ikam nang badahulu menagur. Uyuh ikam setan tuh. Pernah lah pian menamui kayak itu. Ketika pian bakalahi lawan orang, lalu dihabui setan, dibisik-bisik.
Paraya minta maaf kalau bisa dimaafkan. Biar aja masuk nerakanya. Wah. Bapak, kamu tagur, kamu disambatinya semalam berusah. Paraya, lihatkan. Dunia ini tidak terhenti ketika inya tidak menegurmu. Wah, setan. Harap. Lawan nangka itu tuh. Mulai pian menyambung lagi. Beristilah ke rumahnya. Biar diranguti ada papa hari pertama. Bawakan apel, buahan. Nah, mang kesantian. Belum ada kelabian rezeki. Sambil merangutnya. Hah? Wah, biar. Terus, pian. Itu setan sarik lawan pian. Ada di habuinya. Kandahnya pangikam. Dijajak orang akunnya ikam nih. Peraya ya setan. Tatak ulah kalong ya setan. Paham kan? Akhirnya kalau pian terus kayak itu bakalah memberi hadiah, mendatangi ini lunak dan pahala terbesar pian yang memperoleh. Kenapa? Pian yang memulai memperbaiki hubungan rahim. Berat ini. Memang berat, tapi ganal pahalanya. Waliman sakata anka mubtadi'an, sama. Jadilah pian yang memulai bepandir terhadap orang yang mendiamakan pian. Orang kada mau lagi bepandir pian karena sarik, takalahi. Dan ini lebih umum, bukan cuma rahim, kekerabatan, kawan, rekan bisnis, tetangga. Ada betaguran, gara-gara apa? Ada betaguran lawan tetangga, gara-gara daun pohon rambutan masuk ke halaman, hintu arak. Ada betaguran, bepanas-panasan, 5 tahun, ada bekatahuan. Jadilah pian yang memulai bepandir daripada dulu. Assalamualaikum, Cil, apa kabar? Biar esok pulang. Selamat pagi. Good morning. Semoga pian sehat-sehat aja. Ini sedikit ada kue. Wah. Tetap terus mulai bepandir pada hulu dan itu lebih besar pahalanya. Setan sarik lawan pian pasti. Terus memulai bepandir pada orang yang memutus bepandir lawan pian. Waliman sa'alaka mu'tiyan. Jadilah pian orang yang ketujuh memberi pada orang yang meminta. Lebih-lebih yang meminta ni kada mampu. Ulama salaf itu dikisahkan ketika ada fakir miskin pengemis datang minta-minta. Ulama salaf nih, orang soleh barik melihat ada orang miskin minta-minta kasih din. Apa cara memandang orang soleh terhadap orang yang meminta-minta? Orang soleh itu berucap marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah. Selamat datang kepada orang yang akan membawakan bekalku kepada akhirat. Kayak itu sambutan pada pengemis. Selamat datang wahai orang yang akan menyampaikan bekal amaku pada akhirat. Kita menunjuki duit lawan yang minta-minta, seakan-akan yang meminta ini akan membawakan bekal itu gesan kita di akhir. Selamat datang orang yang membawakan bekalku gesan akhirat. Kayak itu orang soleh bahari. Setiap bertemu pengemis, selamat datang. Kawalah pian gitu. Saikong hari ini datang, pian selamat datang yang membawakan bekalku untuk akhirat. Esok 20 datang. Karena akhir zaman ini sulit. Terkadang jadi bisnis. Ada sindikatnya yang mengandaki orang-orang yang diandak di lampu merah khusus.
Karena sore-sore pada maghrib ambilinya bu mobil. Waduh, itu serahkan pada aparat. Kita menghukumkan sesuatu pada lahiriahnya. Dilihat inya ada tapi mampu, kasihan kita unjuki ada salahnya. Dilihat juga kondisinya benar. Kalau salaf tadi melihat orang yang minta-minta, marhaban biman yahmilu zadi ilal akhirah. Selamat datang pada orang yang akan membawakan bekalku pada akhirat. Himung, ada pengemis datang tuh himung. Kita bang, lalu ija. Ya. Memang berat. Padahal bisa jadi ujian Allah. Allah menggerakkan hati orang minta-minta tuh ke rumah kita. Artinya kita ini dipilih Allah menjadi perantara rezeki untuk nang minta-minta. Terkadang ujian loh, bahaya kalau sikap kita salah. Lalu aja mau nih aja kita nih. Timbul gara-gara itu rezeki pian macet, usaha bangkrut, penghasilan berkurang. Kenapa? Pian kada menyalurkan apa yang Allah amanahi. Bahaya terkadang menyikapi orang-orang yang minta-minta tuh jangan ekstrim. Bisa jadi ujian dari Allah. Bujur kada kita nih, hati kita lurus kada tuh nah. Paham kada bahwa hakikatnya Allah nah menggerakkan hati orang itu mengetuk rumah kita untuk minta. Amun sudut pandang kita, lalu aja mengalih kedusa lagi ke sini. Sudahlah izin lawan RT, tampar nih. Wah, itu ngeri lagi. Bahaya nah gitu. Naudzubillah, siapa tahu ini ujian. Kalau pian lulus ujian, rezeki tambah belancar. Tapi kalau tadi dihardik, dihina posisinya sebagai pengemis, timbul pendapatan menipis, pengeluaran semakin banyak yang dibutuhkan, pendapatan semakin sedikit. Kenapa? Sebab macet rezeki. Pian pernah menyakiti hati orang yang minta-minta, dan itu hakikatnya ujian dari Allah. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan duduk di majelis ilmu, mengangkat kebodohan pada diri menuju cahaya ilmu. Amin ya rabbal. Sedikit ulun himbau lagi, usahakan di pertemuan majelis akan datang, yang datang sungsung pada yang lain, duduk di muka pada dahulu. Jadi hibakin yang di muka full akan dahulu, hanya dudukan di belakang. Jangan supan duduk di muka. Nang di muka artinya baik karena lebih parah. Begitu pula mohon maaf ibu-ibunya, hibaki dulu ruangan yang di dalam majelis, hanya diisi yang di belakang, di seberang. Hibakin yang di muka dahulu, hanya di seberang. Wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil qutri unda wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tardadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama nahda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birrida minkal uyun waqdi anna Rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rasulul manun waghfir istur anta akram man sadar wa salatullahi taghsha mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصعب مصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك
ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم